Nangliphan ithe nangkarjuji abang ke, korte nang, aphrang ke nangli ke Sonipur along kedo Karbi. Kalang. Nangli ningkan ko-an lo dak ladak, Duarbagori along kevangtang abang, Karbi Anglong vangtang abang ke? Ningkan throksi vala. Ningkan throksi vala. Nangli mo pen ithe the nini nangliphan nangkethan karjudun long abang ke, nangli J I Kathar pen kachechini aputhak alap the nang, nangli mek hini mate nangchetong longveklo ma Sonipur kedo ahut alangli IAS kalang. Keklem ahut labangso aputhak alangli Sonipur Karbi atum aphanta sakuri akejoi pen kipi lahai hai akam klem kang-et pu alam nangli labangso nangli mek hini pen thek longveklo ma ba nangli hadak dorapet ahut nangli chetong longvek lapen keklem kam thek longveklo ma? Kalang ahok lake. Lake neli punu do aphan si sakuri pikanglo. Na commander si klem. Non la punu abang thi-etlo. Accident ma. Si arong arong si pikanglo. La Karbi Anglong an ke alangli klem kanglo. Gutei la tovar an ke klem kanglo. Tovar abipin aphrang ke. Bikuar lason hai. Home sorkar aso alangli dal hai. Amatsi alangli dak sakuri klem un DC kesur do ahutsi. Alangli nang survey lo Karbi akhei do pu ma hedi. Nangkachinghon pen nangchelanglo. Amat gutei la ali an ta nangpi-etlo. Lapen la tahal ta oi bing hedi. Gutei la arong tin center pi-etlo. Riso ejang atum he, lasi ama store ta vansetlo. Lasonsi klem kang. Si launching thur-olo. Gutei Karbi arong an ke pi-etlo. La. Karbi Block, Misamari, ekdom ha Lakhimpur, Gohpur. Gutei le, alangli. Alangli la Sonipur along kedo ahutsi alangli la laso kam klem kang. Kam klem kang. Karbi akhei atum aphansi kipi dopiklo ma la? Dopiklo, dopiklo. La alangliphan sob support jalo. Boro akhei, Adivasi, Karbi, Okhomia atum. La, mane, Arunachal kedai lo mati. Oh, Sonipur kedo ahut hai. Sob ta alangphan support hadak. Mesen sob ni. Anke non alangli ke mane hadak ke ada Sonipur along kedo Karbi atum aphan ke pini anta alangli kipi kang asakuri si klembom thu bom. Klembomlo. Adhek retire la. Aya ke retire lang di. Alangli ningkan ko-an lo Sonipur along, Sir J I Kathar, alangli sakuri kam klem? Mane hala dak Tezpur do ahut pen laso ahut ke ningkan hini ni bang klem tahai do. Ni depan halaso ke talim de he. Laso ahut vang. Gutei develop kanglo he. So, lapen ako dak pen, ako bang aso nanglanglo, Karbi akhei aphan chelanglo pulo he jo. Amat dak pen transfer pon na. Oh, mane bang akhei aphan, akhei atum amatsi la Sir J I Kathar aphan ke je bang Karbi hian chelangrelo pu alam abangsi alangli bang aphan abang ke, dak Sonipur along pen ke alangliphan transfer pon. Repon hau Boro tor. Ha Boro arong si transfer pon. Oh. Ante nangli kopi pusi ante ladak, Sonipur pen puthot dak Karbi Anglong nangli kevang thu alamthe kopi akeduk kesung si dak ko nangchedo thukoklo? Athema dak thangta keduk kesung ave. Non ta. Ta mo arnisi Karbi Anglong methang adet havar alongri pu he. La aphansi neli vang. Oh. Sa hala dak Sonipur along kedo ahutsi nangli kethek longveklo Sir J I Kathar kalang keklem. Ahok lo lake. Neli chot kali chevang atum an hadak ke chinilo lake. Chinilo di. Non nangliphan labangso video ke nangliphan labangso Karbi Anglong chot kali. Sonipur kedo Karbi chot kali. La kadokave nang hadak Sonipur along ke, Sir J I Kathar keklem akam an ke pachobai pusitame halatum dolo. Dolo lake. Di. Sob chinilo, Boro atum chinilo, Adivasi chinilo, Karbi atum chinilo lake. Te lason thaksi non Sir J I Kathar ta non 2024 abang ke non la April 26 arni abang ke alangliphan bangphu kilit dak Karbi Anglong tame, ilitum la district kethom a Karbi aphan setame, MP kilit labangso election aputhak dopo. Tangte alangli non kehai jangring thepik di Karbi alatum chetudunpiklo lapen alangli along, isivet iklaivet kedodun aphan dopiklo. Lasi labangso haidet te hala Sonitpur along kedo Karbi atum aphan kanghon ateng te dak Karbi Anglong ta, lason athak si klemji pu nangli labangso message nangli Karbi Anglong aphan pi-un ma, jongsi alangliphan jongsi cherap chetudun pen pahaivek pulote lason athak klemvekji lapen akereng me doji, akejoi van doji lapen alangli kemang akam ateng pen labangso Karbi Anglong aphan, klemvekji pu nangli pu kangdak thek ma? Ahok kalang, alangli klemvekji. Athema khei chinghonpik. Lasi hala puta Karbi akhei do pusi pan alangli nangchinghon jo. Pan ali pudli ave netum halaso ahut. Inghan London, lang London seta alangli tovar ipidetlo. Te develop pinanglo. Non ke hadak ke lason atovar avelo. Kopi pi a-facility si bonai hadak? Laso ahut ke la ali nangpikanglo. Gutei lapen lason, halaso ahut lahen kolbin ko heli, tahal hake thak di. Gutei center pi arong arong ta. Oh. Adi sumar ko yang la pi pithak pi pithak si pachoyor hedi. Pachoyor lo. Lason si klemkanglo. Lapen la sakuri an sami. Sakuri akejoi si pikanglo. Akejoi si pikanglo. Akejoi si pikanglo. Lason non so, laso ateng pute dak Karbi Anglong sitame non alangli jongsi MP haidet pute lapuji di. Lake klemvek pu lake Karbi akhei aphan chinghonpiklo. Chinghonpiklo. Ante labangso non labangso bangphu kili along Karbi arat atum aphan nangli choningri tik tha to labangso ma achatai along pen nangli choningri tha to. Karbi Anglong aphan hadi. Athema neli achoningri dak Karbi Anglong. Lasi Karbi Anglong arat, Karbi arat atum aphan. To korte lapen ingjir lapen student lason athaksi jo non det along kacherap unbom KSA atum lapen non lo charlibom student atum aphan lasi la Karbi akhei do-an, adhorom do-an tame lasi neli achoningri lasi J I Kathar aphansi ilitum vote pisi pihai nangpo.